БаьцӀо гӀушта хулаш дола лазар гучадоаккхаш, царна малагӀа витаминаш эш хьахайташ йола оборудовани вӀаштӀехьаяьккхай Россельхозцентра викалаша. Цар ма аллара, сага санна витаминаш еш баьцо гӀушта. ХӀаьта из малагӀаш я тахка хӀанз хьалха санна хала дац. Центраца бувзам лелабе барт баь, шоаш лелаеш йолча комарий дикал мишта я тохкаш хилар Канташевский цӀи йолча теплица доалахой. Цу хьакъехьа я Султыгнаькъан Хьавай сюжет. Перемалывается, добавляется раствор. Вот. Пропускается уже выделенный сок. Его разбавляют раствором. ДӀа-хьа хьож йола «Экотест 2020» яхача аппарато доккха гӀо ду Россе юртбоахама йолча центра болхлошта. 40 минот ялалехь баьцашта хулаш бола кхоачам ма барра хьабовзийт цо. Ший тоае йола раствор дӀатӀехье, иштта фильтровальный бумага яле, е марля дале, цунах чакхъяьккхе, из кечам бу оаха. ТӀаккха кечам баьчул тӀехьагӀа, укх чу оттаеш, кювета чу раствор хьакийчъе, уже кийчъяь раствор я, из чу оттае, иштта дакъа яле, баьде хургйолаш я, хӀана аьлча хлоропласт чӀоагӀа атта йохаш хӀамаш я уж. Сага санна, ший боарам бола витаминаш эш баьцашта а. Цох кхоачам ца хилча, чам бола сомаш латац. Цудухьа царна эшадаар нийса лоаттадеш, тайп-тайпарча лазарашта, Ӏоткъамашта а духьал отта низ хургболаш къахьега деза. Укх тохкама наькъа аьттув лу баьцашта эшаш йола йитта тайпара элементаш малагӀаш я ха. Цунах чакхъяьнначул тӀехьагӀа вайна цо хьахьокх, цу чу латташ йола, кювета чу йола раствор, масала, из элемент йолаш я, йоацаш я цо хьахьокхаргья. Из сравнительно хул. Вайна ха ховш дӀатӀехьа йолча элемента ший определённый концентраци йолаш йола дӀачуоттаю вай, из чакхйоаккхий, тӀаккха цо баьца йоаккхаш яр хьаяьккха, из дӀачуоттаьчул тӀехьагӀа цо мел хьокх, хьахьокх приборо. Эш я совленна дола азот, фосфор, аьшк, иштта кальций. Баьца комар кхеяр цхьацца хьовзам хулилга из дӀаювжаь кхийттар Канташевский оалача теплица болхлоша. Керда дӀайийнараш хьа ца хулаш говш хиннай. Из бахьан долаш Россе юртбоахама йолча центре юкъе доаладаь керда гӀулакх дайзача, говзанчашка дехар даьд цар. Уж ба бувзам лелабе болаш эггара хьалха соцам баьраш. Бакъдар аьлча, цхьа кӀира мара дац ер, е тхоай укхазара лазараш гучадаьнна моттиг хинна. ТӀаккха дагара лахача, да, соседний регионашта массанахьа хьежад тхо, тхона е новкъостал хьан де да аьнна, цхьаннахьа дацар. ХӀанз вай Россельхозцентре шийх соответствующий сайца оборудовани я агӀар хӀанз ийца Ӏооттаяь. И царца раьза даь договор да тха. Е болх дӀаболабаьб оаха Россельхозцентраца. ШоллагӀа шу да укх боахаме 1000 гектар боарам болча доазол тӀа баьца комараш дӀаю. ДукхагӀа арахьара хьачукхухьаш хиннай уж. Болхлоша яхачох, цун хьокхам чуэцар цхьаккха хало хиннаяц. Бакъда карантин долаш доазонаш къайла хиларах моттигерчох кхоачам бе безаш хиннаб. ХӀаьта кӀезига проблемаш хилар цох. Ийца чӀоагӀа лазараш хилар, ший рассада кӀезига качество дика яцар. Доастача, тӀаккха цхьан тайпара, мишта оалар, дарба де дезаш хилар-кх цу растенеша, дарба де, иштта Россельхозцентро дика новкъостал даьд. Баркал ала безам бар са цар. ДӀадаха шу чакхдоалаш мара болабаьбац ГӀалгӀай мехка цу тайпара тохкама болх. Хьалха кхыча мехкашка дӀакхихьай фермераша дӀаювш хинна материал. Из атта ца хиларал совгӀа зене а хиннад. Вай юртбоахама предприятешта из атто я, паргӀато я, хӀана аьлча, моллагӀа анализ еш хилча, республикал дӀаараяха еза цар, хӀанзалца Ставрополе, Кабардино-Балкаре, цига чухьа уж анализ яйтар, тӀаккха физе. Наькъа ха а йоайт цар, и цул совгӀа дохкаш дола ахча выгоднее оал цох, иштта хул. ГӀалгӀай ахархоша чуэца лерхӀача хӀукъама зе хилар хӀанз а кхера везац. Бакъда таханарча дийнахьа гаьнаш тохкам бар болх региона цхьацца йолча юртбоахама предприятешка мара дӀабихьа бац. Султыгнаькъан Хьава, Хьошалнаькъан Тамара, Шовхалнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш».